Parlamentu Nasionál preokupa ho labarik sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha espasu públiku. Liuhusi sesaun intervensaun iha reuniaun plenária segunda ne'e, deputada Cristina Yuri Rebelo husu ba governu atu rezolve problema labarik minoridade sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha estrada públiku iha ne'ebé fó risku ba sira-nia vida. Tuir deputada, kestaun ne'e la'ós ona novidade iha plenária, tanba deputadu sira sempre kestiona, maibé to'o ohin loron labarik sira kontinua hala'o atividade ne'e, maske Parlamentu rasik aprova ona lei ba protesaun labarik. Timor-Leste ne'e ita iha ona lei atu proteje labarik sira, ita ratifika tiha ona tratadu internasionál no iha mós lei protesaun labarik sira-nian. Mas buat ne'e ita haree bá haree mai hanesan iha leet surat-tahan leten. Realidade diferente, hatudu oin seluk loos. Labarik sira ho minoridade hanesan ne'e tuir loloos sira bá eskola, maibé tenke fa'an fali sasán iha dala-dalan hodi ajuda família. Labarik sira-ne'e dala barak ita fó sala sira, mas sira la sala kuandu sira la bá eskola. Dala barak mós ita fó sala fali família. Dehan família la iha interese. Ha'u fiar katak família iha interese. Fallansu loloos ne'e iha sistema ke la fó alternativa ba sira atu sai husi situasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin, señór Vise-Ministru, governu labele de'it kontinua dehan depois mak haree ou depois mak ita haree didi'ak took atu rezolve asuntu sira-ne'e. Ne'e ka? Maibé tenke hanoin ona atu investe sériu iha área sira ne'ebé importante, hanesan edukasaun, aplika mós lei sira ne'ebé mak iha, no fó mós asisténsia ba família sira ne'ebé mak iha difikuldade. Ha'u fiar katak ministra MSSI dala barak la'o bá la'o mai, i bele haree mós kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba labarik sira-ne'e tenke eskola laran, tenke aula laran, la'ós iha fali estrada ninin hodi fa'an sasán. Se ita hakarak futuru ida di'ak ba Timor, ita tenke hahú proteje ona labarik sira-ne'e hahú kedas husi ohin loron. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, Ministériu Solidariedade Sosiál tenke haree kestaun ne'e ho sériu, tanba asuntu ne'e kompeténsia husi ministériu ne'e nian, no mós organizasaun ne'ebé defende direitu ba labarik sira, hanesan Institutu Defeza ba Direitu Labarik ka INDICA. Tanba uluk barbarak ita husu de'it hotu-hotu hakarak proteje direitu labarik nian, agora ita harii entidade ida espesializadu ba protesaun direitus labarik no feto sira-nian. Ida seluk mak ita iha ministériu ida apropriadu, Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, atu tau matan ba ne'e. Se sira la iha tempu atu haree asuntu ne'e, sira halo servisu saida, perguntas ba ita mak ne'e, sira halo servisu saida perante sira-nia mandatu servisu ne'e. Se akontese no perguntas ohin deklarasaun polítika, nusá mak se labarik sira idade menór ne'e sei envolve nafatin iha fa'an sasán, atividade komérsiu nian iha estrada. Perguntas ne'e hato'o ba señora Ministra Solidariedade Sosiál ho nia vise, hato'o ba señora Prezidente Komisaun Nasionál ba Protesaun Labarik ninian, Direitu Labarik nian, ne'ebé IP. Ne'e IP ida. Ita harii ajénsia Estadu ida ho estatutu empreza públika, para atu ho sira-nia tratamentu ne'ebé ke espesiál, ho sira-nia monitor sira, sira atu halo tau atensaun sériu ba setór ida-ne'e, atu halo prevensaun ba envolvimentu labarik sira idade menór ba iha atividade sira fa'an sasán nian. Relembra katak iha fulan Fevereiru tinan 2023, Parlamentu Nasionál aprova Lei Protesaun Labarik iha Perigu nia laran. Lei ne'e atu regula definisaun tinan ba labarik sira, oinsá atu ezerse sira-nia direitu iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, no mós direitu sira seluk. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.